Seo thugah flaisiú de scéalta na seachtaine ar Tuairisc. Tás raibh mátaí deanta i dúrascáil nua a choimiseonaí an rinn éidithis agus tá feice ag Tuairisc a dhéanthú athrú ó bhain ar hagas na Gaeilge is scoilna an stáit. Mátar sa Tuairiscáil a bheits mar bhanas leis a fálasaí nua atá obair ag an rinn don éidithis lean Gaeilge les muid an Gaeltacht. Go mbeadh siad de cheart de réir an dlí ag gach páiste tom éidithis a Éile Gaeilge, le go mbeadh fáile gach páiste ar an éidithis lean Gaeilge. Fel inéisiacht wardaí a deirtar. Bei iireachtas na saona i galóhuaí den teorann ar an bblionte againn, an chiad uair ó 2016, dógar an teireachtas gur ó ghlacha acu le hiartas ó chóirla cathrach bhealh fearste, agus go mbeadh an chathair cos cuain ag gosal na féile in 25 Hal America se Super Tuesday, March warhaanta bhíon ar réomhéhan stáit Aontaithe Verdacha an teachtain seo. Dírí Nikki Haley as an ras an tíon duine a bhí fágus a ras le Donald Trump. De ainmnehan uachtaránachta na Boblachtanach. Bua eile bhíon do Trump atá ar tí an tainmnehan a ail a chuirthaí deista aithort ar Joe Biden sa rás go dtí an teach buan. Seáladh an chiad stratais de na halaí na Gaeilge an teachtain seo. Luair Tuairisc le ceannasaí iireachtas na Gaeilge marí na Conacha agus le hiar chaithir lech ward na Taibhearcha Ó Cillan faoin na Dúchlan san Airneall a bhfuil siad asúil go raithí an stratais nua an Lechlá. Agus ar deirú beit muintir na hÉireann I caitheamh vóta nniu I ngá referan a dhéanaí leasaithe ar article 21 den bhunreacht, bunan referan a bhain leis an chaill agus bunan an dár ceann le cuasaí cuairim, agus tá chaill ar Tuairisc.